Hea jõuluvana, et tore on näha sind jälle siin üle hulga aja. Ja meie siin Rihoga mõtlesime, et me valmistame ikka korralikult ette. Väga tublid. Just. Ja sellised, Jüri on kui see. Riho on laulumees, Riho on pillimees ja mina olen, ma ei tea, laulunaine. Ja mõtlesime, et mida me siis sulle, headele kolleegidele, siin esitame. Ja lugusid oli palju, aga me valisime nendest ühe ja sellel on üks väike selline taustalugu ka. Et see lugu kirjutati 1881 ja mõnes mõttes see olukord, kuhu see laul kirjutati, oli samasugune nagu tänapäeval. Et Euroopas rahvas olid siis sõjast räsida saanud, epideemiad olid üle käinud ja energiakriis oli ka sellepärast, et kusagil oli üks vulkaan pursanud ja aasta aega olid Euroopa rahvad olnud pimeduses ja külmas. Ja selles laulus, mis siis selles olukorras kirjutati, oli nii palju lootust, et see on kandunud tänasesse päeva ja seda lauldakse üle terve maailma ikka ja jälle. Väga ilus, see on tõepoolest üks väga ilus jõululaul. Näete, siin sulle lõvipoeg ja ma annan siis selle magnetiga sinu kätte. Kui sa ei taha, et see töötaks, sa võid ta panna praegu siis hõbepaberi sisse. Ja tõmbab, ma tean, et tõmbab. Nii näed, sulle ka üks väike lõvikutsikas ja teistele sõpradele ka siin fraktsioonist palun kõigile üks väike kutsikas. Pere toetus, ütleme niimoodi. Pere ikkagi suureneb.